guys, kembali lagi ke channel Manstil Official. Oke, kali ini saya akan membuat tutorial desain lagi. Tapi kali ini saya akan membuat tutorialnya di PC ya guys, dengan aplikasi CorelDRAW X7. Oke, sebelum ke tutorialnya, kalian subscribe channel ini ya, agar saya lebih semangat dalam membuat tutorial. Jangan lupa like, share, dan komen. Oke, langsung saja ke tutorialnya. Kalian klik tanda icon A ini untuk mengetikkan teks. Saya akan membuat nomor start dengan angka 68. Oke, lalu kalian perbesar ke segini, lalu kalian miringkan, pilih font, saya pakai font impact ini ya. Nah, kalau sudah, kalian tekan Ctrl K untuk memisahkan ininya, lalu kalian pilih warna ya. Lalu kalian tekan icon ini, klik, pilih kontur, lalu kalian kontur ke keluar. Nah, kayak gini. Lalu kalian Ctrl K. Oh maaf, Ctrl K. Warnanya ini ganti hitam yang bawah. Ini juga kita kontur sama. Nah, kayak gini. Lalu kalian tekan Ctrl K. Nah, warna juga hitam ya guys. Nah, kalau sudah kayak gini, kalian tekan yang warna oranye ini, lalu kalian kontur juga. Kalian kontur sedikit aja ya guys, kira-kira. Nah, lalu kalian Ctrl K lagi. Warnanya ubah jadi kuning. Lalu yang ini juga kita kontur sedikit. Kira-kira. Nah, lalu kalian tekan Ctrl K lagi. Nah, ini kan ketutup ya guys. Lalu kalian tekan warna yang hitam pada angka 8 ini, klik kanan, order to back of pack. Nah, kan akan tertutup, akan kelihatan seperti ini. Oke, lalu kalian klik lagi warna oranye ini, angkanya. Kalian tekan Ctrl C plus V. Yang ini juga Ctrl C V untuk mengcopy. Warna yang ini kita ganti oranye. Nah, kayak gini. Kalian agak geser ke kanan bawah ya, seperti ini. Ini juga warnanya ganti kuning, geser juga seperti ini. Nah, kalau sudah, kalian klik kanan, kalian pilih power clip insert, tekan pada warna yang belakang atau oranye ini. Nah, otomatis kan akan bergabung atau masuk ke dalamnya gitu. Lalu
ini juga klik kanan, klik satu kali, klik kanan, pilih power clip insert. Nah, akan masuk juga. Lalu kalian pergi ke icon ini untuk menuliskan nama kalian. Saya menuliskan Herman, gitu aja. Kayak gini ya. Nah, kalian terus sebelumnya diatur dulu agar posisinya pas, kira-kira kayak gimana. Klik satu kali, miringkan lagi, pilih font yang cocok sesuai selera kalian. Saya pakai ini karton marker, terlalu besar, kita kecilkan dulu. Nah, kurang lebih seperti ini. Lalu kalian pilih warna abu-abu ya guys. Lalu kalian tekan ini lagi, icon kontur, kita kontur keluar. Nah, lalu tekan Ctrl K. Ini jadi warna hitam. Lalu kita kontur lagi pada warna abu-abu ini, klik icon kontur, kontur keluarnya sedikit aja ya guys. Nah, kurang lebih seperti ini. Terlalu besar. Nah, segini dirasa cukup. Kita Ctrl K lagi, ubah warnanya ini jadi putih. Nah, lalu kalian klik lagi warna abu-abu, Ctrl CV, warna ganti putih, kita geser sedikit. Nah, seperti ini. Klik kanan, power clip, klik warna abu-abu. Nah, seperti ini. Nah, oke, kalau sudah seperti ini, kalian grup semua. Nah, lalu pilih icon ini, create boundary, kalian klik, kalian kontur ke luar. Nah, seperti ini. Lalu kalian tekan Ctrl K. Ini, maaf, ini yang dalam ini, kalian klik yang dalam ini, klik. Nah, kalian geser, lalu kalian delete. Lalu yang keluar ini kalian klik, ubah jadi hitam. Nah, seperti ini. Lalu klik kanan, order to back of pack. Nah, seperti ini. Lalu kalian geser sedikit. Nah, hasilnya kan seperti ini. Nah, seperti ini ya teman-teman. Oke, kalau sudah kalian grab lagi. Nah, tekan yang sama,
grab boundary, lalu kalian kontur lagi. Oke, lalu kurang besar ya, kebesaran yang nggak pantas itu. Oke, lalu kalian kontrol K lagi, yang dalam kalian delete, nggak apa-apa. Lalu ini warnanya kalian untuk stroke-nya warnanya apa ya teman-teman, cocok merah, coba merah dulu. Klik kanan, order, send to back of page. Nah, seperti ini untuk menghilangkan hitam-hitamnya. Ini kalian pilih ini warna warna, kalian pilih non, nah akan hilang. Nah, cepat kan? Cukup sekian tutorial desain di CorelDRAW X7 dari saya. Bila ada kurang lebihnya, saya mohon maaf. Dan tetap support saya dengan cara subscribe, like, komen, dan share ya. Dan terima kasih telah menonton tutorial ini, dan sampai jumpa lagi di video saya berikutnya.